lokal. Idol Lawrence, good morning. Go ahead. Yes, Idol Bernard, good morning. Nagbalin nga emosyonal ni Mrs. Donna Asuncion, na principal ti San Antonio Elementary School, iti iliti sarat. Dahito ikat kalpasan na nauram iti bagong lipunan building, itinaso a pagadalan, ken saan daan na selbar, dagiti records kanda dumapay asanikwa iti pagadalan. Kunana nga apaman ana itawag ken kuana amauram iti pagadalan, ket dito'y anakunana iti pagbagina, nga awanen iti masakbayan iti pagadalan. Naamuan ati building, ket managanan iti bagong lipunan building, gaputan na ipatakder pa lang dahito nga building, iti panawen ni former President Ferdinand Marcos Sr. At man iti paset iti panagsarita ni Mrs. Donna Asuncion. Jack, amo nga Jack maibagano kasunod tinignak talaga kasi tinaawanan, imagine ko nga awan amin katawan iti future iti San Antonio iti nga time sir iso nga dago sumot nga umayag itoy madaman iti subsub iti bumbero iti nga time sir ado pa iti community dagiti kapitan iti asiday in other nga tataw iti aglawlawon sir. Awan digiti na isalbar ma'am nga anya mga gamit? Awanin sir ta diretso deti nga nauram nga na office. Okay, so any more message ma'am kadagiti agbuy-buy tatta? Lakot dito ikat titi amo diti mapagpakadaan nga napasamak ti eskwelaan yung pa-check nga ni Apo Diyos na yaman digiti nga naawan kat napimpisas to iti sukat nga babain iti tulong iti gobyerno ta diti kat na ipakaamon iti central office kat takil nga challenge kanyami nga taga San Antonio diti nga pasamak ta makita yu kumaman ti eskwela mikat adu man digiti stakeholders nga naayat kanang support tapno mapapintas ken tapno napimpintas pa iti masangwanan digiti amin nga ububing ta handa kayat nga paadyo iti San Antonio Elementary School sir ta dati nga aming nga mga abag iti brigada eskwela iti naglabas nga tawen before the pandemic. Dayta iti paset iti panagsarita ni Mrs. Donna Asuncion. Kabayatan na impakaammo ni First Senior Inspector Don Di Malaki, Fire Marshal iti iliti sarat ang manarimaan iti investigasyon iti napasa makauram ket iti inisyal nga report da iti balor dagiti nauram ket agataden iti 1.4 million pesos. Para ti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Aremen.